Eliza Krawczuk w czerwieni się zmieszczał. To jeszcze pod panieńskim nazwiskiem. Tomik, do którego okładkę zaprojektowałam sama. I wszystkie grafiki w tomiku są mojego autorstwa. Tomik dedykowałam Urszuli Broll w podziękowaniu za wiarę, wsparcie i wspólne patrzenie. Urszula Broll umarła całkiem niedawno. Była to pierwsza w Polsce artystka, która zaczęła malować mandale i była również bohaterką mojej pracy magisterskiej. Wtedy się poznałyśmy, bardzo się polubiłyśmy. Mój tomik składa się z trzech części: błękity, żółcie i czerwienie. Podzieliłam go na trzy części, dlatego że właśnie na takie, ponieważ są to kolory podstawowe, jak również w nawiązaniu do tytułu w czerwieni się zmieszczę, uważam, że czerwień mieści sobie w sobie wszystko. Czerwień może być kolorem zimnym, jak błękit. Może mieć odcień ciepły, jak żółć, jak również może być właśnie tą pełną zmysłową czerwienią. I właśnie w nawiązaniu do symboliki kolorów również te części, wiersze poświęcone tematycznie w błękitach są wiersze o sztuce, o moim widzeniu sztuki, o moim widzeniu innych artystów, którzy mnie bardzo inspirowali, jak również o moim wtedy, w tamtych czasach ukochanym mieście, w którym studiowałam, w którym działałam w różnych kołach poetyckich, robiłam wieczory autorskie poświęcone sobie, poświęcone innym. Poznałam wielu bardzo ciekawych ludzi. Część żółcie to są moje opowieści o innych kobietach. Moje opowieści o tym, co dotyka nas, gdy patrzymy na świat zbyt głęboko. A czerwienie to po prostu erotyki. I w tym momencie poprowadzę was przez mój świat poezji z tamtych czasów, który jest cały czas aktualny, czytając wam niektóre z wierszy, zatrzymując się na grafikach. Z części Błękity pierwszy wiersz dotyczył obrazu Dziewczyna z perłą Vermeera. Drugie wiersze to jest cykl Myśli o Wincencie, które są dedykowane Robertowi Altmanowi w podziękowaniu za film Vincent i Tio. I chciałabym tutaj przeczytać wiersz, który odnosi się bezpośrednio do jednej ze scen z tego filmu, w której Vincent maluje pozującą modelkę, która prosi go w pewnym momencie, żeby pozwolił jej odpocząć. I w momencie, gdy ona wstała z pozowania, nagle stała się bardzo naturalna i wtedy właśnie Vincent zaczął ją malować, widząc ją taką, jaka jest, a ona powiedziała do niego: nie maluj mnie, gdy nie pozuję. I właśnie od tego zaczyna się ten mój wiersz. Nie maluj mnie, Wincencie, gdy nie pozuję. Smugi fioletu we włosach, gdy szuka tętna wspomnień wpatrzona w zwiędłe słońce, gdy zapina guziki stanika, chowa zmęczone sutki, dłonią uspokaja rozkwitające łono. I nawet gdy podnosi halki nad nocnikiem, nie maluj jej, Wincencie, ogołoconej z szarości. Teraz nóż, chleb, talerz, jak ona wcześniej, przedmioty. Kolejny wiersz dotyczący relacji Vincenta van Gogha i Paula Gauguina, ale nie będę go czytać. Przeczytam wam wiersz inny, za to ostatni z tego cyklu, czwarty. W godzinie poranka pytasz mnie, czy śniłam, i wkładasz palce w moje źrenice, by czytać. Leżę bezszelestna i czekam, aż dowiesz się, że on chciał tylko odciąć ból słyszany chorobliwymi falami i wysłać go Tio jako zwiastun bezsilności. Zabarwiłeś na żółto moje tęczówki. Zdumiony patrzysz, jak kręcą się wokół czarnego środka.
Znajdź ich sedno. Zatknij na zapałki i daj mu do namalowania. W godzinie poranka, gdy martwe już dla nocy. Marc Chagall, kolejna moja ogromna inspiracja. Ale tutaj przeczytam wam tylko jeden wiersz. O właśnie, czytałam biografię Belli Chagall zatytułowaną Płonącym świecą i do napisania tego wiersza zainspirował mnie właśnie rozdział, w którym Bella opisuje, jak pierwszy raz spojrzała na Marka. Płonącym świecą. Tak właśnie Bella stała się Chagall. Nadała kształt jego spojrzeniu. Jak zima, która tak kocha drzewa, że śnieg przybiera kształt gałęzi, by ochronić je przed zmarznięciem. Jazzobranie nad Siedlcami. Ponieważ w Siedlcach, w których wtedy mieszkałam, odbywały się festiwale standardów jazzowych, muzykują już chodniki, perkusją butów wybijają z serc smutki. Jazzu, zu, zu, czas, jazzo, zo, zogranie. Szaleje wicher na strunach gałęzi. Basista gubi liście. Siedle leleckie, jazzozowanie. Paluszki biegają po klawiszach sztachet. Śpiewa radość wybita z równowagi siedle leleckim jazzobraniem. Kolejna grafika. Los marzycielki, taki ma tytuł. I ona rozpoczyna cykl Żółcie. Podróż na strych. Ten wiersz bardzo, bardzo lubię. On nawet został opublikowany w swoim czasie w piśmie literackim Wyspa. I tylko schody widzą niewinność halek. Chichoczą pełne jej bioder i nóg. Pieści stopnie, coraz wyżej. Muśnięcia obcasów. Poręcz prowadzi do klamki, rozchwiana muzyką palców. Ściany kryją spróchniały jęk. Oczy poszukują światła. Belki najeżone surowością, z trzaskiem łamią biel skrywającą jej dumę. Przez deski dachu przesiąka zieleń dnia, na zakamarki jej twarzy zafascynowanej półcieniem tajemnicy. Usta rozgniotła na skrawku lustra, które obserwowało jej dorastanie. A konik zachwiał biegunami dzieciństwa i dorosłości. I tylko schody widzą rumieniec halek. Cykl Grzesznica. Zmiotła z włosów jego rozkochane spojrzenie. Spłynęło po jej plecach. Rozlało się po dywanie żałobnymi smugami. Na palce rozdygotane smutkiem zawiesiła rękawiczkę ażurową okienkiem konfesjonału i wyspowiadała skórę dłoni z jego oddechu. Kolejna grafika, którą też już możecie kojarzyć. Pierścionki, paus. Dłonie nieco ociemniałe. Zrozumiała. To jest wiersz, który napisałam po obejrzeniu filmu Iris. Przepięknego filmu o pisarce, w którym Kate Winslet zagrała główną rolę. I w tym filmie główna bohaterka na starość cierpi na Alzheimera i jest tam scena, która mnie urzekła, gdy ona będąc w szpitalu chodziła po korytarzu i łapała w twarz słońce. Jak również mówiła o tym, że zapomina, co znaczą słowa. Kiedy zapomni, co znaczą słowa, starość z mózgiem zjadanym powoli przez teraźniejszość, zamknie oczy, by tańczyć z czasem. Zlituje się słońce. Ozłoci na moment jej włosy,
odbarwione chemią międzyludzkich toksycznych zależności. Kiedyś na prawo i lewo rozrzucała uczucia dla chętnych, ciało dla spragnionych. Nie spełniło swojego zadania przypisanego biologią. Nie podzieliło się na mniejsze życia. Egoistycznie tylko dla siebie nie nazywała rzeczy po imieniu, by nie stały się faktem gryzącym sumienie. Kiedy zapomni, co znaczą oddech, mrugnięcie, dotyk, w bólach urodzi znaczenie spojrzenia, jakim obdarzał ją ten, który co rano przynosił jej jajecznicę i spierał z bielizny odciski ust, codziennie innych. Jazz, znowu jazz. A świat ma skrzydła. I tak sobie lata pomiędzy ludźmi, którzy poza sobą nie widzą świata. I również taki wiersz, który jest opisem spaceru, raczej chwili zamyślenia na spacerze. Złamałam gałązkę mysiego ogonka. Nie zauważyłam szarego maleństwa wpatrzonego w to samo co ja. Powietrze tańczące w spódnicy słońca. Z halek wymykają się stopy chmur, zielone myśli drzew i rumieniec horyzontu znudzonego trwaniem. Ostry pisk przerażenia moją obecnością. Oczy zbyt małe, by skryć trwogę. Zrozumiałam, że zachwyt nie zastanawia się, gdzie spocząć. W ciele wielkości dłoni jest taki sam jak we mnie. Bezsilne. Zapętlić się we własnym spojrzeniu. Nie ma punktu zaczepienia. Zapętlić i zacisnąć, zasnąć. Biegną z wywieszonym językiem zmęczone oczy. Wiszą ostatkiem sił, spocone. Bądź grzecznym chłopcem poranku. Pozwolę ci je odciąć promieniem słońca. Dojrzałem. Kolejna grafika, rozpoczynająca cykl Czerwienie, czyli wiersze o miłości. Też kilka z nich przeczytam. Te, które najbardziej lubię. Chciałabym wycisnąć niebo z każdej kropli światła. Napchać się nim jak kiedyś kieszenie fartuszka kostkami cukru. Lśnić w ciemności. Wstydzić się oczami za każdą jej boczną uliczkę, w której napadnięto nasze splecione cienie. Schizofreniczny chichot skłębiony w oczach. Rozpaczliwych, zasnutych czerwienią. Dotyka nas wszędzie. Chciałabym stać się muchą uprzykrzoną. Roztańczona w ciasnej sali, niedyskretnie wplątać się w twoje włosy. Zostać. Pić, by zapamiętać. Sarkazmem zastrzelić wrażliwość. No i perły. Perły, ten uwielbiam. Zamieszkasz z czasem w klepsydrze mojego ciała. Wyszlifujesz każde ziarnko piasku. Niektóre ukryjesz w muszlach dłoni. Wyhodujesz perły. Zatopisz w nich niewinność śniegu. Nawleczysz na sznur swoich śladów, w które wkładałam stopy, bym zawsze trafiła tam, gdzie ty. Zamieszkamy z czasem w klepsydrze nieskończoności, odwracanej dłonią Pana Boga. A sznur pereł zalśni ufnością w pędach przebiśniegów. Teraz, jutro nie. Kurewska czerwień policzków mówi, czego pragnę. Teraz, jutro nie. Przyjdź i wydrab w niej siebie. Zostanie pod paznokciami, które po wszystkim starannie wyczyścisz szczoteczką w kształcie biedronki. Czy już wiesz, co znaczy być ze mną? Palę, piję, przeklinam, jestem kobietą. Teraz, jutro nie.
Czasem robię miejsce na policzkach dla twoich paznokci. Uprawiam seks spocona kłamstwem, że chcę tego właśnie z tobą. Kiedyś tak bardzo spaliło mnie słońce. Dziwne? Krągłe, żółte, normalne. Morderczo pieściło mnie na czerwono, jak ty teraz. Jutro nie. Stoisz w objęciach drzwi. Moich nie starczyło na długo. Do tego wiersza też pamiętam, że zainspirował mnie jakiś film. W tym momencie nie podam tytułu. Bardzo dużo wierszy pisałam właśnie urzeczona chwilami czyjejś twórczości, doświadczania czyjejś twórczości. Zakopałam, za ten wiersz nawet dostałam nagrodę w jakimś konkursie. Nie, kochanie, nie pójdziemy do kina. Po co sycić się cudzym życiem, skoro nasze przymiera głodem? Zostaniemy w domu i będziemy kaleczyć stopy szkłami setki rozbitych żarówek, które miały dać nam oświecenie. Nie, miłośniku ty mój. Nie będziemy zlizywać z siebie nawzajem krwi. Niech skrzepnie, by kiedyś ktoś zdrapał ją i pozwolił płynąć strumieniem oczyszczenia. Tak, skarbie. Zakopałam cię bosymi stopami. I tylko ich ból przypomina o miejscu twojego spoczynku. To jest pierwszy erotyk, jaki napisałam. Pierwszy. Nagle. A gdy się stanie, że zechcesz nagle powiedzieć, a mi tchu zabraknie, bo w oczach twych stanie się nagle, co chcesz powiedzieć. I pocałujesz mnie. Dotkniesz serca językiem. Zbierzesz resztki siebie z mych bioder. Ciepłe jeszcze. Stały się nagle, zanim powiedziałeś, że wyssiesz duszę z mojego serca przez słomkę języka. Siebie tam włożysz, ciepłego jeszcze, i staniemy się nagle, powiedziałeś. No i ostatnie wiersze w moim tomiku, które są dedykowane mojemu mężowi. Przeczytam o ten, trzeci. A jeżeli zrzucę kokardy warkoczy, na biodrach namaluję koronki, a stopy schowam w twoich śladach, czy napełnisz moje dłonie ziemią, byśmy zasadzili w nich róże, stokrotki i miętę? Napełnił. No i ostatnia strona ze słowem Urszuli Broll. Na tym nie skończyło się moje pisanie. Potem miałam bardzo, bardzo długą przerwę. I potem zaczęłam pisać znowu. Teraz co jakiś czas zdarzy mi się znowu coś napisać, co po prostu sobie od razu zbieram. Są to wiersze już inne niż tamte z tomiku. Las jest po to, by moja modlitwa trafiła prosto do Boga, po drzew nogach i drzew rękach. Uklękłam.
Opowiedziała mi cisza, że świat się rozkołysał, gdy zapadła. W kropli słońca, w cieniu wiatru, znalazłam. W nienazywaniu rzeczy odnalazłam trwanie. I tylko teraz mam. Nad łąką unosi się poranek. Oddech traw. Przypudrowany horyzont skrywa wiosnę. A zdarza mi się i taki rymowany wiersz. Niedługo będzie bardzo aktualny. Już łąka wyciąga krosna, zieloną nicią plecie. Wiosna, krzyczeł radosna, w porannej mgle już świeci. I taka idzie wysoka, z włosami mokrymi od chmur. Z rozmachem rozsiewa pąki i ptaków ciągnie sznur. Już w baziach kotki mruczą, tulą się do mych dłoni. Tkać się od łąki uczę, zieleni w drzew koronach. I taka tańczy na polach. Nasionom daje dech życia i laserunkiem kolorów zaciąga mgły o świcie. Gdy ogarnę ramionami łąkę, usiądę z nią pod lipą i powiem, by odpoczęła. I sama porosnę trawą, wybuchnę zapachem lata, westchnę przy koncercie cykad i zatonę w swoich ramionach. Do odpocząć. Czy otworzę, czy zamknę oczy, świat i tak będzie się dział. Drony będą krakać, a psy skomleć. Zarumienione niebo wstydliwe jutra. No i najświeższy wiersz. Spokój, uważność i akceptacja, w nich zawsze brzmi racja. Do tego bezoceny i nie ma już ściemy, widzisz jak jest. Ciszy śpiew słyszysz, mowy gest, milczenia szelest, patrząc opowiemy. Do dna już polejmy, to przyjdzie sympatia, spokój, uważność i akceptacja. I życzę wszystkim, by były w waszym życiu. Dziękuję tym, którzy odbyli ze mną podróż w ten mój świat poezji. To nie jest wszystko, ale nigdy nie da się opowiedzieć wszystkiego. Dziękuję.